ça qu'a fait guys, c'est Wola Blase. Guys, kounya nous gen Kompa Sounds pour Logic Pro. Nous t'a demandé longtemps pour ça, longtemps. C'est peut-être ça, m'a dit nous à swear. Nous gen son Kompa pour Logic Pro. We have Kompa Sounds for Logic Pro. The best sounds out. Guys, si n'a solo avec son sayo, n'a fait accompagnement avec son sayo, y a sonné belle live, et là n'a créé musique, la sonné belle. Entendez son yo ensemble, guys. On passe sur quelques sons solo. So, entendez son ça, guys, entendez. On passe sur l'autre son solo yo. Ne pas gaspiller un quintal là. On passe sur l'autre son solo yo. Tenez ça, gars. Vous comprenez, guys? Belle son solo. Nous avons son accompagnement, mais on passe sur son solo. Tenez, guys. On passe sous son solo yo. On passe sous son solo. Tenez, guys. Tenez ça, guys. Guys, tout son ça c'est dans KonpaKeyboardSchool.com. Tenez ça, guys. Guys, nous avons pile son accompagnement. Toute qualité son net. Tenez son guitare ça, tenez ça. Tenez son accompagnement yo, tenez ça, guys.
Tande son ça, guys. Tande ça, guys. Tande ça, guys. Tande ça. Nou gen bel son. Ça qu'a fait, guys, c'est 𝒕𝒂𝒚 𝒏𝒏𝒆𝒄𝒕𝒆𝒅. Listen, ou pas qu'à jouer compas, ou pas qu'à commencer à jouer compas si ou pas gen bel son compas. Si ou pas gen bon son compas, bon keyboard, bon VST, bon son dans oreilles, guys, ou pas qu'à faire rien sans ça yo. C'est peut-être ça, si vous avez Konpa 𝑘eyboardschool.com, vous avez joué toute qualité son pour toute qualité keyboard, toute qualité VST. Listen, nous avons son pour Modx6. Just cliquez Konpa Sounds. Nous avons son pour Logic Pro. Nous avons son pour Main Stage 3. Nous avons son pour Guitar. Nous avons son pour toute qualité bagay. Nous avons son pour JV1080. Ça sont nouveau bagay nous fait avec Zazou solo. Son pour JV1080. Avec ça, pi bel son nous gagne. Pi bel son nous gagne, guys, c'est son pour Logic Pro. Si vous gagnez Logic Pro, nous gagnons son pour ça. Si vous avez besoin de son pour Konpa, dans Konpa 𝒂𝒚 Après ça, nous offrons un pile bagay. Nous offrons 70 bits pour $12. Nous offrons coup Konpa en créole. Nous offrons coup louange pour l'église. Toute qualité bagay, drum kit, tout bagay vous besoin. Si vous avez besoin d'apprendre Kompa, faire beat, n'importe qualité bagay, allez dans Konpa 𝒂𝒚 𝒂𝒚 et vous joindre son pour Konpa.